Tam sim no txoj kev no na, txog ib sab roob, ces wb yuav mus sab roob no txog kwj ha ntawd ntab sab tid na. Kho siab zim xwb lawm. Hav zoov nuj txeeg, muaj ib co tsev rau qab kev qaum kev tab sis txoj kev me xwb na. Hav zoov tseem loj kawg nkaus li. Luag teb luag chaw ib tug tawm luag twb tsis lauj li mas nruab xub mas tawm ntau li ntau xwb na. Qab kev qaum kev lawv yog tsev xwb os. Tuaj txog teb chaws no peb tsis nco qab rauv taws li. Kho siab tshaj lawm. Zoo li nyob tim Nplog teb mas ntshe tej no neeg coob coob ho muab taws lauj tas. Tab sis teb chaws no tej nyuag khaub luaj ntiv tes ntiv taw luaj nkaus li rab koob xwb los nyob tas li na, tsis muaj neeg kov li na. Nram no nej pom ib yam li no na, muaj tsev nyob rau puag tom tej tod, tsev nyob rau pem no deb tsawv os, nws pom zem zuag xwb os. Lawv tej tsev zoo li no na, mas lawv nyob hauv hav ntoo no xwb na. Zoo nyob kawg li sab qab kev qaum kev no, muaj tej lub tsev zoo ib yam no tab sis nyob deb zog lawm ces ntoo no ntom li pom tsis zoo thiab. Nyob hauv tsheb xwb ces pom tsis tshua zoo na. Nyob tau ib co no mas txiv nyob kawg na. Paub hais tias xav nyob tej lub tsev zoo no xwb tiam sis kim kawg yuav tau hnav nyob li thiab os. Lub no ntshe nyob ntawm 300 txhiab dollar na. Xim nyob kawg nkaus na, tej tsev no na, tsheb nres pawg lug ib yam no. Koj ntsia no xwb mas ntxim kho siab kawg na. Tej hnub lawv mus ua hauj lwm tag ces los rau zaj no, nram no puav leej muaj neeg nyob hauv na, tiam sis nyob tsis deb tod xwb pom tsis zoo ntom dhau lawm cov ntoo no. Lawv nyob li no ces cov laus muaj cov laus nyob, muaj ib lub tsev nyob rau ntawm no, muaj ib lub pas dej thiab mas zoo nkaus li ntxim kho siab zim xwb. Tab sis li no na, muaj ib lub pas dej zoo li no nyob na. Lub pas dej no xim nyob kawg, luag nyob luag tsis muaj ib tug me nyuam li. Luag nyob luag xav saib ces luag tawm saib xwb, yog tsis xav saib ces luag yeej tsis tawm li.